Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Chwngsanai, chwngsanai. Chwngsanai, chwngsanai. Kore, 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 kore. Tak, pade. Lefunga block o deputation rwkha je o Lefunga block ni under o je ADC area o je 10 ta VC khurjakmani, o VC o baksa jaga twi kaham khe maya, o lama kaham khe maya, kaham khe hospital, kaham khe function wngya wng tongo. Bibhinno kwbangma problem, rega problem, PMAY nok selection twi problem, je selection wngmani rang thakya, kwbangma problem. Rega twi bo 100 days maintenance wngya, prothom aro tinbar rega kam choli tak bondo wngwi tongo. Omo bai bibhinno problem twi chwng tini block BDO deputation rwkha. Tei bono chwng khai official ni oro bono chwng khai koimung blai yapharkha. Kaibwswk dabi no twiwi? Omo noita se dabi. Dabi dabi tamo? Nine dabi. Iko ang no puila sai rwkha, twi ni problem, lama ni problem. Kwbangma bidire kwbangma noita point tongo, nongno chwng kaisa memorandum copy ri nang. Je Ranabir go back jeta saklai tongmani, obo tamni bagwi ma saka? Obo actually illegally DC chairman wngna naio oro. Omoni twi no sini o deputation bo point o bo tongo, 8 number point o. Omo actually appointment rijak kha 2018 o. Same to same, kaisa borok omono modify khai appointment rwi swkango BDO aswk omo tini area bo chini problem baksa borok chajakya, omo problem wngwi tongo. Bo bini higher official DM, SDM no sawnai, o letter swijak mano bo rohornai, forward khai. O kamini borok khe bono manwi da mano? Manwi nai bagwi to tini aswk borok ni panel deputation no khai. Je o swkang to bung bono lamsongno panda khaijak kha. Obono twi le norok tam sanai? Omo twi le tomung lai khe chwng sai, omo knowledge kwrwi chini oro agini tomung kha, chini party ni borok.